Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullah. Yo. Lagèe, Abi. Jadi, ulôn jak keunoe nibak malam nyoe, Abi, karena na ulôn kalon bak media-media nyang bahwa ureueng Palestina nyoe ka geujak seurang awak Yahudi. Jadi, geutanyoe peureulèe ka peugah peue nyang peureulèe talakukan, peue nyang peureulèe tapeubuet. Oh, meunan. Nyoe, Abi. Alhamdulillah. Malam nyoe, trok u balèe ulôn Teungku Subki. Jadi, geujak tanyong, bansa Palestina ka geulawan Yahudi. Nyoe, neh? Nyoe, Abi. Deungon seukalian keukuatan ka geulawan Yahudi. Teuma geutanyoe peureulèe ka peugah, peue nyang jeuet tapeubuet? Nyoe, Abi. Ah, untuk tabantu awak nyan kan? Nyoe, Abi. Ah, alhamdulillah. Lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi ila yaumil ba'ats. Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Jadi, lôn jaweueb, geutanyoe ureueng peureuti gab that, terutama taliban lam Islam, nyang jeuet tapeubuet nyan keuh meudoa. Nyan deungon zikrul jihad fi sabilillah. Tameudoa bak Allah mangat geutreun peurtolongan oleh Allah Subhanahu wa Taala keupada awaknyan, sehingga awaknyan geubri meunang lé Allah deungon cara sampoereuna. Sehingga nyan droe aman, damai, adil, dan makmur. Bahkan rakyat Indonesia saboh rakyat, saboh bansa nyang diharab lé ureueng Palestina. Maka dalam hal nyan, geutanyoe ureueng Indonesia meudoa keupada Palestina. Meudoa. Geujai that meudoa. Apabila Palestina nyoe ka meunang, geutanyoe ikot seunang. Meunang. Karena keumeunangan Palestina nyoe cukup diharab pada geutanyoe. Nyoe masalah. Nyang keuneuk jaweueb. Maka bèk pri-pri tameudoa. Nyang beutôi han ék sawa lawan, lagèe meubayang han ubit desya. Trép-trép meunang lawan Palestina. Asai bèk piôh-piôh. Dan meunan cit, tanyoe, teuma ulôn tuan sendiri menghimbau kepada rakyat Palestina supaya beureukeun meutanggoh, sabar dalam hal menghadapi cobaan. Nyan ban. Seumoga geubri meunang oleh Allah Subhanahu wa Taala. Meunan nyang jadi mari. Lanjut, Abi. Ha, laén peue na lom peurtanyaan? Na, Abi, peurtanyaan bacut teuk bak lôn tuan, Abi. Ya, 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 ya. Nyoe, Abi, lôn tanyong malam nyoe teuntang masalah ureueng geutanyoe nyoe. Lôn deungoe-deungoe bak rakan lôn geumutang bak Cina. Peue beutôi isu-isu nyan, Abi, nyang bahwa geutanyoe nyoe tamutang bak Cina? Oh, meunan. Nyang maksud geutanyoe nyoe? Nanggroe geutanyoe nyoe, Abi. Ah. Jadi, nanggroe geutanyoe, nanggroe Indonesia, kan? Ya, Abi. Geumutang bak Cina. Hai beutôi na geumutang. Teuma peue na hai beutôi na geumutang. Sehingga Nyan ban. Sehingga maté na haba 400 triliun nyan bayeue bungong mantong. Cuma nyoe badon asai tem utang, utang tu beli. Beli utang. Nyo, nyo. Kan? Nyo. Asai tem nyang bèk, nyang susah tem utang. Nyang meunan, nyang hék kan bak tabayeue. Ya. Nyang meunan. Jadi, meunyoe nyang balon, nyang lagèe nyan. Jadi, bungong mantong, lôn pih lôn deungoe-deungoe bak gob. Jadi, 400 triliun nyang harôh jitôb tiep thôn. Nyang meunan. Nyang meunan. Nyang keubrat, brat. Brat. Hai 400 triliun, 400 bungong mantong bèk teurimong. Nyang masalah jih. Cuma meunyoe nyang lagèe bah beudôh. Asai tem utang, utang nyoe bèk hai tem utang. Nyo, nyo. Nyoe risiko nyang brat. Nyang na, hai lagèe abah nyan, beurani geupeubuat, teuntèe beurani geutanggong jaweueb. Ya. Di para tokoh-tokoh nanggroe nyoe. Nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Teuma Abi, meunurot pandangan Abi, na cara untuk tabayeue utang nyan, Abi? Oh, na nyan peurtanyaan nyang paleng hebat. Nyan paleng meudetil, nyang paih cit ngon bansa Indonesia. Geutanyong nyang di na le utang. Ék mungken ék tabayeue meunan? Nyo, Abi. Nyan na. Geujaweueb, meunyoe yakin geutanyoe, meunyoe beutôi geutanyoe, hana mungken han ék tabayeue utang. Meunyoe beutôi dan meunyoe yakin. Apalagi meunyoe tajak jalan syariat. Jalan syariat tajak ngon Allah Taala. Nyang ban. Tanyong bak teungku. Ileumèe-ileumèe cara bayeue utang. Nyang teuh malu. Terapkan bagi rakyat nyoe, baca doa nyan. Nyang ban. Ék tabayeue utang, adak utang raya that ék tabayeue ngon Allah. Tabeurangkat deungon Allah pasti seuleusai. Nyoe bak dayah Allah, Allah. Teungoh na Allah, ka tapeugah hana Allah. Nyoe masalah. Nyang ban. Jadi, meunyoe bak lôn, kembali kepada hakikat dia seorang mukmin. Nyang ban. Dengan Allah, pasti sampai sekalian urusan. Nyang ban. Dengan siasah syar'iyah. Hana urusan jih jai that utang. Nyoe datim jak rot nan. Nyoe hana lé. Nyoe kon teungoh-teungoh tajak rot siasah syar'iyah, teungoh tapeugah bèk. Nyoe masalah brat. Nyang ban nyang jeuet lôn bri. Nyang ban. Woe keupada siasah syar'iyah, pasti ék tabayeue seukalian utang. Nyang hana muphom, tanyong bak teungku atau jak u lam sang tanyong. Kiban cara tabayeue utang lagi, nyang di na le utang. Jak keunoe u lam sang jeuet tapeugah. Nyang na. Nyang na. Nyang keu nyan nyang jeuet lôn jaweueb. Gèt, Abi. Laén peue na lom? Oke, nyoe hana lé, Abi, malam nyoe. Ha, makanya, lôn peugah bacut, hana nyang paling berkuasa selain Allah, hana. Hana nyang paling kasih sayang melainkan Allah. Keunan tajak. Keupeue tajak keupada selain Allah? Nyang meunan. Jak kepada Allah, pasti selesai mandum urusan. Nah, bék ragu-ragu kepada Allah. Nyang beutôi daripada Allah. Nyang beutôi han ék talawan. Lagée beubayang han binasa. Nyoe masalah jih. Oh, kepada kebenaran. Ya, oh, kepada kebenaran. Oh, kepada sistem Islam. Baru selesai bandum urusan. Nyoe nyang jeuet lôn bari. Nyan ban. Maka, lôn peugah sigoe teuk, wahai sekalian rakyat Indonesia, bersatu padu. Nyan ban, beumeunyatu. Terutama wahai ureuëng Aceh, beumeunyatu. Nyan ban, mangat bandum peukara seuleusai. Karena Allah Taala geukalon bak tanyoe, tanyoe nyang menyatu. Beumeusaboh. Nyan ban generasi anak bangsa beusatu dalam taat dan takwa. Dan Allah wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.